Mikhona atendeni. Nikhona athendeni. Zikhesa Square. Ngibonga uNkulunkulu. Ziphonisiwe. Usinzisiwe. Ayivangele anziyela ngeBible school. Leli vangeli leli angizange ngiliyele eBible school. Nziyonyikiwe ihosi Yesu Kristu. Nganikwa inkosi uJesu Kristu. Akhela nziruma kufama kuthumela misaba hikwayo. Waphinza wangithuma ukuthi ngihambe ngishumela umhlaba wonke. Amen. Senza Sikhesa Square. Ngiyambonga ke uNkulunkulu. Lokho ngishumayela la. Nangishumayela la. Zibhukutela bafundisi. Ngahlula bafundisi. Laba tingwaba bani. Bafundisi betingwaba bani. Yilaba kuloyo. Abebuthaka. Abantu abatakhenke kamina bona. Angithi phela labo bebeta la kimi batokhendla. Senzithi yothi fika kule bafundisi bakudala ni. Semine ngathi tonke ukuthi imfihlakalo bafundisi labanyenti. Le kaNdebe. Le kwaNdebele. In 1991. 191. Na hiya chumayela ka conference yaduhita bamake. Bese shumayela inkonzweni etikhunta bomake. Kati kuna nomfundisi angathi latha khenhle le kamina Joni le. Kani ukhona lo mfundisi lo wake wedwa watokhendla ngisasenyanga. Ngimumitisa ashikhohlola sangala. Ngamintisa lo mfundisi sikhwehlela sengwenyama. Leswaku kerekeni ya yena bamchaba. Kuthi libandla lakhe limsabe. Lokho wona ngigibela pulpit. Nakangibona ngigibela pulpit. Ngikonzwana sikhanda maye. Ngithi beke ngusikhanda bayeza. Mara Jesu ngizibithi. Kodwa Jesu ungibithile. Oh hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Ahuma famba. Waphuma wahlehla wadla phasi ngemathubana. Anzitibe kukwatele imhaka manje ziphonisiwe. Asathi mhlawumbe uthukuthele ukuthi mhlawumbe kasaba ukuthi utawuvevula indzaba yakhe ukuthi wayokhendla kumbe usabe ukuthi kungana sinziswe bani. Hey ngizathi tiba timhaka tabafundisi. Indzaba tebafundisi ngiyatati. Iwe mwana mprofeti. Nangilomnye umprofeti. Utile kamene. Weta kimi. Akula kuprofeta. Wathi yena ufuna kuprofeta. Zokulantsana nisinya bukwenke uprofeta. Ngathi mina lapha nginembanze kwenta uprofeta. Timbili ke. Le sahla lesi ungaprofeta. Mara le. Kodwa le ndlela lenye le yakarata. Ilikhulu. Le. Lenye indlela yilaba lokho ula kuprofeta ubyela munhu vito la yena ni xibongo xa yena ni lo mathako hi kona ni mavito ya vana va yena u dlaya n'wana wa yena uprofeta hi yena. Lena ndzaba le noma le ndlela lenye le kuprofeta kufuna ukuthi umuntu umtshele igama lakhe nesibongo sakhe nokuthi uhlalaphi ugulwa yini ihlobo takhe bobani kufuna mafuna profeta ngale ndlela le ubulale umntwana wakho. Lokho kangwana wa 10 years. Na ubulala umntwana leminyaka lelishumi. Uta profeta 10 years. Uta profeta iminyaka lelishumi. Lokho kangwana wa 20 years. Na ubulala umntwana uminyaka emashumi lamabili. Uta profeta 20 years. Na kanjalo futhi na uta profeta leyo minyaka. Wona umuntu kangaphonisi wami. Uyabona umuntu ongasiziswa. Aphumela kugangwana wena wamfana wa 21 years. Avume ukubulala umntwana wakhe umfana weminyaka lelishumi lamabili namunye. Ulaka ya profeta kukhula bangwana. Ufuna ukuprofeta kwendlula labanye. Kuna ni vanhu va la ku kholwa vativi va vona. Kune vanhu labakholwa ukuthi bafuna kwatiwa. Kuna ni mfana un'we lowa Facebook wakhupha. Athe kuna umfana wami wokuqala lo elihlonga ndleba kefa. Ibhethela nzisusa yena. Ngcono yena umsuse. Senze wonke imali yami. Ethi awufaka imali wena. Wathatha imali yami mina. Ethe nemali yami. Senze kufamba labakuku wa kuphasa. Sengumtshele lo mprofeti ngithamba ulanze umgudze lomhlophe. Uye nemali yami. Ubuye kanye nemali yami. Afamba umprofeti. Ahambe inkosi ngalo nomprofeti. Ayalaba huko. Olanze inkukhu. Awuye nemali yami. Abuye nemali yami. Sehiyakuleka magulusi. Sesiyale kumagulubuse makhukula tonke. Senze afika ngitsema sinya amakhwele. Sengifika ngijuba imbanzi yamakhwele. Le yakuloya. Le buthakatha. Ziteka shihanya usiku. Ngithatha lenye ebusuku ngisiphile ebusuku. Sinya yakufala kujambule huma lokulichona yifukile. Ngule mbanzi noma lesihlahla lesithi ebusuku siyaphila sinemablomu kodwa emini sifile.
ndzimtekela sinya yangwaminyima yeshe ngimthathele simayedwana senzimtekela sinya mboningo ngimthathele kanye nemboningo senzipakati sinya lesi sengihlanganisa tonke letimbanzi senziteka abhebheleli bongo ilupane sengithatha sikhumba selunwabu senzipakati sinya letiya ngihlanganise letimbanzi senzilitana mfana lwala kumdlaya sengibita lo mfana lafuna kumbulala angena la kahoko kuthi angene lapha enkukhwini senzitsema hoko leya sengijube lenkukhu zinyika nongubani nike lesigcingi adliwa manje adliwe ke lo mfana semoya wena ngokhomile semoya wakhe ngubambile ke senziteka sinya letiya sengithatha tonke letimbanzi nzijela mfana loya ngithathele lo mfana amakhwele lo makhwele ukhoma leswaku angasuka aphurumuka asuka la kabawa yena lo makhwele ubamba lo mfana ukuthi angaqali aphunyuke la kuloyise wakhe senziruka axitshungulu manje sengenda imfiso ke senzimhlabela hlanga yala kathabathaba sengumhlabela nyamgada ke lapha elukhakhayeni nila kandlele nalandlebeni la kalerini nalalulumini batatwana ni n'wana wa yena loko a khuluma na yena batofana nalo mntwana wakhe lambulele nakakhuluma naye hikusa u ta khuluma na yena ngoba utawukhuluma naye siku rin'wana ni rin'wana malanga onke mara u file kodwa yena ufile vanhu va ta rila bantu bana batawukhala na yena u ta rila naye futhi utawukhala mara yena wa vulavula na yena kodwa yena ukhuluma naye senze ku mfundisi sengithi wena mprofeti langa la xitshungulo xi la ku tshama kona khetha ke kusesithungululo lapho sitawuhlala khona sitawuhlala lapho kumbula va xi tshama ka dascot umufuna le mfiso yakho ihlale tiwe dascot i nga hlantswiwi le dascot leyo ingawashwa laha u to profeta na u xi gokile la nga xi rhungela kona leyo dascot leyo utawuprofeta ngayo utawugqoka yona masofuna kuprofeta loko u ku xi rungiwa ka baji na uthi kuthungela le mfiso ebhantshini baji yele u nga singithi u yi hlantswile le bhantshi leli lingaqali wabona manje hey tsutsuma madascoto ka ma nga hlantswiwi angithi nawe uyawabona amadascot vele baprofeti aguqiwe nekhala akawashwa tsutsuma baleka tsutsuma baleka se ndzi mu rhungela laha ka dascot ya yena ngithungela le mfiso yakhe lapha edascotini yakhe amfana loya lo mfana loya wa hanya le usaphila bali wa hanya bona bathi uyaphila kathi ufile kanti ufile se loko a unghena ka mprofeti nala ungena lo mprofeti se ala ku profeta afuna ukuprofeta uthi a xi khoma kwala ka dascot la utawubamba layo edascot yakhe a xi byela ku ndzi byele timhaka ta munhu ata n'wi tindzaba ta le jaha se a n'wana yena u ta n'wi byela se lo moya wa le jaha ta n'wi tindzaba a ku munhu luya hi yena zakariya wa ka ximanimanyana athi lo muntu lo libito lakhe nguzakariya sibongo kasibani se a ku byela akutshela umprofeti mpela ngembhala ngumprofeti lo hey xipoka xi vulavulaka wena lo muntu usebenza ngesipoko ni kona nikhola bazalwane alright a hi fambeni ka swiwaxo asihambe letiwashweni swini swiwaxo letiwasho kwentekani lapha etiwashweni ti tekiwa kwi thathwaphi ya hi byeleni swiwaxo swi ta hi kwihi yeni leni landza tiwasho anisitshele kati tikhapukaphi swi letiwasho huma kwi tibuyaphi hi no nga mu vutisi ku leswi ngo xiwaxo swi nu nga chela kuluku awu uyindzaba ungambuti uthi njengoba uthi siwasho utheleni la ikhathi va ta teka tinsinya ta mina ta makhwele bebeta batolanda tihlahla tami takumakhwele ndzi ti gaya timahapupu ngitisile tibe yimpuphu se va ta xava sebatothenga ke loko va ku va ku engela swiwaxo labathi bakwentela siwasho va nusa nsinya leyi baqupha lomusi loya va yi chela ka mati bathela apha emandini uhlamba u hanya ugeze uphile u ku ngusangusa ya wona mprofeti ya hanyisa uthi nkuzimana nomprofeti wakho uyaphilisa kati makhweni wa mina nga ta teka ani laha makhwele wami letatomthatha la fambani mina hambani nine mama wothatha tinyanga fambani wa profeta ndzimi hambani bona uprofeta umprofeti wa hanyisa xiwaxo xa mina mani lexi a nga ta teka hawu lo mprofeti uyaphilisa lo kanti uphila ngetimbanza temutsi
zaxikhesa xikwembu ngiyambonga uNkulunkulu basele ziponisiwile. basele bona mina Oh ngisinzisiwe haleluya bazalwane. haleluya Basele ziponisiwile. basele mina ngisinzisiwe Se zikhesa xikwembu. ngiyambonga uNkulunkulu Lokhu ulinzilo wamavivi nangabe kungumlilo mabibi ometisaba utahela wo. utawuphela Mara masinyana kuyiwa xikwembu kodwa nakwaNkulunkulu utasala pfura la baba. utawusala uvuthe la ibaba thona Ebhukwini la Gauteng encwadzini Revelation encwadzini yesambulo chapter 10 verse 9 na 10 utanzetela tin'wana na ndzi dyondzele 9 na 10 zila kutwa leswaku yini yini kokwalaho. Ifuzeka ngendlela ngabo ngaya kule ngilosi ngayitshela ukuthi ayinginike lencwajana yathi kimi ithathe uyidle itawuluma esuswini kodwa ibe mnanzi njengeluju emlonyeni ngayithatha ke lencwajana esandleni salengilosi ngayidla yaba mnanzi njengeluju emlonyeni wami kodwa ngathi nase ngidlile yaluma esiswini sami. Baba wethu wasezulwini egameni nasegazini lenkosi yethu Jesu, uNkulunkulu simakade, uNkulunkulu wawukhona kanti nanyalo ukhona. Waqala baba kushumayela uthuke isono esimini la Edeni. Mawuthola inqeko yakho Adam sakhile isono. Wathi Adam, ingaba ukuphi na? Ngoba malanga onke awuzange wangibhaqela. Yaphendula indoda yithi baba ngibhaqile ngoba angihambazile. Uthi utshele ngubani ukuthi awambazile? Ingaba ugesono na? Saqala sono kuNkulunkulu wethu. Yaphendula indoda ethi ngisikhlile isono ngoba umlingani wami ungihengile. Maye baba ngiyathandaza ebusuku leso sono siyawubhubhisa umhlaba. Leso sono siyawubhubhisa sono. Amakhumba abanomhlaba kuhamba phambili sono. Livi la Jehova simakade lisemuva. Baba ngiyathandaza egabeni la Jesu. Khulekela lifita mama. Khulekela umyalezo wakho Jehova simakade. Amadimoni amasatanisi namadimoni amalalalisimo namadimoni baba yokuhlangana bungoma namadimoni yokuhlangana ngobuthakathi namadimoni yokuhlangana ngama-pretenders onke lamadimoni ngabaqalekisa ngoba segibela abantu abaningi. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amadimoni kule ndawo anyakaza zebuhlungu ngoba iqiniso liyavela, amanga aqhiteka. Baba kuyathandaza nomntwana uyaliva iqiniso, nomhaka uyaliva iqiniso, nendoda uyaliva iqiniso, nomfundisi uyaliva iqiniso, nomkhokheli uyaliva, namakhosi bayaliva. Baba kuyathandaza uramashira kapakashia talamaka. Kuyathandaza ngonyama yempi. Yakhuleka moyingcwele gibela imbongolo uyicole itono tayo khulume sengathi uyaqala egameni laJesu. Amen. Amajambo yasiko enzambama lamhlanje ikuma ncwadi yathi fihlakalo sithola incwadi ethi imfihlakalo ya nceko yasikwembu. incwadi leyalotshwa inceko yenkosi. Athele wathi maka hitsumela yasikwembu bekatshelwa athi inzaba ingilosi yaNkulunkulu atsamele isiqhengeni saPatmos ahlethe esiqhingini sasePatmos ashanisele ivangeli ahluphekela livangeli. Amen. Okwakhulunywa inkosi kwaqiniswa kithina yilabo labayifayo